Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skangther wo aini YouTube channel nai tongnai joto takhu mkhu mma mpha, khe mchoi mchu Mizoram, Tripura, Assam, je thing zaga tongnai rao khakchangmo hambai ya phaiphi ou. Tini yo nrao no kautma the thainoi sa ye khnari nma hing ye ma choungmo le bo se, lai thanngnai pho bangma brouh kmamo ni yo chung ma khui salai ha. Tini yo pho uchih abo no phi nai, tini yo khe skang ni baisa juda re ongphi ou. Bo bini mmung khe Debashish Reang hing ou, bo sikholpheh ba ha, bini para khe Raimoni para, Tuiksoma pho no hing phi ou, Anando Bazar sahka ni, bo khe Kanchanpur sub division, North Tripura wo sei. Bung khe brouh chathaih ya reh rah khe ong ye thanng mi. Hing khe skang le bung pho brouh kaham no purbe ni khe ye bihih bsa la ye, bihih tong ou, hing khe bsala pho no keha tong ou, mma abdi khe ye brao nouhkhong khong khe khrah khe tong ou. Abo se, lai thanngnai hing khe, lai thanngnai hing khe talba taluh talsni skang wo khe bung khe sasu injection mthi rao pho kau ou hing ye khna ou, aboro nching ye bini bumtom nosto ong ha. Abo dei khe bung khe taoh wo khe brouh kathaih ya biya, kanai biya khe ye, nouh pho cheh sisi ya khe bung khe berai ye, ro thanng sisi ya khe ong ye thanngmo talba taldouh kai ye thanng ha. Hing khe lai thanngnai Lokhi Puja jila wo khe bung no Agartala krungha zaga wo nuh ou hing ye sa ou. Abo nching khe tini krung ye bung no nuh ya khe ong ye thanng ha. Bini nouh brouh tre jati masa rao pho no rang khaupoicha ri ye pho no, gari gura la ye pho no, hire ye, ro thanng ro thanng khe betha khe rtuhlai ha. Abo se tini krung ye malai ya khe ong ye thanng mi. Are ong ba ye bini nouh brouh joto bung no rtuhlai ou, arpho malai ya khou. Hing khe je chini Bru je thing zaga nuh pho bung no khupor ri ye, tuibi ya man khe ye joto no siri phi ou. Hing khe bung le bini thing le mungha ma hinai smartphone de tma de mungha pho khupor maimo jama bini thing yo kroi kha, bung le emne brouh chánai biya chaya biya khe ye uro hoha uro honoi ar khe se jemai thing yo kling ye brouh chaya dei, chaya no hing sna chaya khe se ong ye berai ye thanng ha ong mi. Are ong mi bo ni kautma wo the thainoi joto no samchumo le bo sei. Bo taoh wo kma thanngnaiha le brouh chaya ong ye kma mi ya, mthi kau ye abo dei nching ye gian no nosto ong ye kma ye thanng mi se, are ong ye chung betha khe ye, bo mthi wathi drugs no hing sna phihnaima khemo lama chung betha khe tikna nang nai. Thaohsouh phuh le tini addict de ong ha tma ha, abo dei khe boi thanng phuh le chánai biya chaya biya khe bodei khe nouhsingkhor wo nosto mai ou, ong khe society jati yo pho no lachi sungha khe ongmai baoh ye chung betha khe khalai nang nai hing ye ang ma sam se. Hing khe bo takhu Debashish bo no pho je brouh nuhnai tong ha ong sing khe, nrao uaingsouh ye khupor sirimai sing khe ham nai, bini bihih bsa tre tre rao le rtuh ye leing ye no malai ya khe ong ye tong mi, bungbu brouh chánai biya chaya biya roha roha khe ye, buktui souh thanng pho si ya dei khe ong ye tong baoh ye. Joto nrao brao no nangkhruh ye je nuhnai le, siri phi nai hing ye palma saingphi msong ha. Khakchang ha.